คะโทสะโมหะ So วิญญาณอาศัยที่ตาเป็นของเรา so also the eye consciousness when it seeing the object it also become on fire ต้องทำความเบื่อหน่ายในวิญญาณเสียด้วยว่ามันรู้ในราคะโทสะในโมหะมันน่าเบื่อหน่ายให้เบื่อหน่ายเสียด้วย so to create this passion in the consciousness in the eye consciousness so when it see the lobha dosa and moha it won't be attached to this ทำจิตข้าฟังเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาเรื่องสายฟังทำจิตข้าฟังอยู่ไม่อยู่กับราคะโทสะโมหะให้ข้าฟัง so and to keep your mind in the middle not don't abide in any of the greed hatred or delusion ตั้งใจความต่อไปโสตังอาทิตตังหูเป็นของร้อน so he said to keep continue listening the next part is the hearing our ear the hearing is on fire โสตสัมปัสสวทิโตเสียงเป็นของร้อน and the sound that which we hear is also on fire ราคะปินาร้อนเพราะราคะเกิดขึ้นในหูนั้น and it's on these two are on fire because the raga lust is arising in the hearing and in the sound โทสะปินาร้อนเพราะความโลภโกรธหลงในหูนั้น and it is also on fire because anger is arising in the hearing โมหะปินาร้อนเพราะความหลงในโมหะนั้น and they are on fire also because of delusion โสตธรรมิปีนิพินทาติจงทำความเบื่อหน่ายในหู so you should all create this passion in your hearing ราเสสุปีนิพินทาติความหน่ายในเสียงหรือทำความหน่ายในเสียง so you also should create this passion in the sounds วิญญาณทั้งหมดปีนิพินทาติความเบื่อทำความเบื่อในวิญญาณที่ร้อนอยู่ที่หูว่าเสียงเพราะเสียงไม่เพราะ so you should also create this passion in the hearing consciousness that liking or disliking into sound ทำจิตเข้าฟังในสายฟังไม่ว่าจิตฟังในหูนั้น so to keep your jitta in the middle in this hearing ทานนังอาทิตังจมูกเป็นของร้อน the nose is also or the smelling is on fire คันธาทิตากลิ่นเป็นของร้อน the smell that we take in on fire คานาวิญญาณอาทิตังวิญญาณอาศัยที่จมูกเป็นของร้อน the nose consciousness is on fire คานาสัมผัสสวาทิโตเมื่อสัมผัสทั้งสามมันเกิดร้อน when these three come together in contact fire occurs fire burns คานาสตินิพินทาติทำความเบื่อหน่ายในจมูกให้ได้ so to create this passion in our smelling คันเตสุปินิพินทาติทำความเบื่อหน่ายในกลิ่นให้ได้ so we should create this passion in smell the fragrance วิญญาณธรรมิปีนิพินทาติทำความเบื่อหน่ายในวางที่เป็นวิญญาณที่รู้ในจมูกนั้นให้ได้ so we also should create this passion in the nose consciousness that come to know the smells and fragrance ทำจิตข้าฟังไม่ติดในจมูกไม่ติดในกลิ่นในวิญญาณที่รับรู้อยู่ so to keep our mind jitta in the middle not to attach in either the smelling or the smell or the nose consciousness or the knowing of the smell โยหายาเป็นนิพินทาติต้องทำความเบื่อหน่ายในลิ้นให้ได้ so and the next sense is sense of taste so we should all create this passion in the tasting or in our tongue และเสสุปินิพินทาติทำความเบื่อหน่ายในรสอาหารทุกชนิดให้ได้ so and we also should create this passion in all the taste and all the food
ญญาณทั้งหมดมีนิพพินตั้งใจทำความเบื่อหน่ายในวิญญาณที่รู้ในรสนั้นให้ได้ And we also should create this passion in the taste consciousness or the tongue consciousness. ทำจิตเข้ากลางไม่ติดในจมูกในรสนั้นให้จิตเข้ากลาง And to keep our chitta in the middle, not to be attached to either the tasting or the tongue or the taste, the food that we taste, which is the object of the tasting, or the tasting consciousness that knows. กายาอธิตากายนี้เป็นของร้อน And he move on to the next sense, which is the body. That the body is on fire. โผฏฐัพพาธิตาการมาสัมผัสเย็นร้อนหนาวเป็นของร้อน And he said that all the contact, whether it's cold, hot, or cool, are also on fire. กายสัมผัสสวาทิโตเมื่อสัมผัสกับกายทั้งหมดนั้นมันเป็นของร้อน All the contact that the body get in contact with are cause the fire. กายขมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมดให้ได้ So it's for us to create this passion in our body, which is the sense of contact. โผฏฐัพเพนิพินทติจงความเบื่อหน่ายในการมากระทบร่างกายให้ได้ And for us to create this passion in all contacts. วิญญาณในตัวเองนิพินทติจงความเบื่อหน่ายในวิญญาณที่รู้อยู่ในกายนั้นให้ได้ And to create this passion in the consciousness that is aware of all contacts in the body. มานังอธิตังใจในข้างภายในจิตจิตเนี่ยมันเป็นของร้อน ใจนะคะ ใจ So he moved to the last sense, the sixth sense, which is the mind. He said the mind is also on fire. มโนสัมปัสโสอาทิโตการนึกคิดอยู่ในจิตมันเป็นของร้อน Said that the thinking, the proliferation in the mind is hot, so the mind is on fire. นิจารมณ์น่าพอใจอนิจารมณ์น่าพอใจเป็นของร้อนอยู่ในที่นั้น Liking or disliking cause the fire. ราคะกินาร้อนเพราะราคะเกิดในมโนธรรมนั้น It's the cause of the fire in the mind is stemmed from raga, lust. โทสะกินาร้อนเพราะความโกรธเลยมโนธรรมนั้น And it's on fire when the anger is arising in the mind. โมหะกินาร้อนเพราะความหลงอยู่ในมโนนั้น And it's on fire when the moha delusion arising in the mind. มนัสมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในมโนนั้น So it's for us to create this passion in the mano, which is the translation right now that we use is mind, but the word is mano. ทำเมสุปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในอารมณ์อิตารมณ์น่าพอใจไม่น่าพอใจในนั้นด้วย And for us to create this passion in liking and disliking. เมื่อทำความเบื่อหน่ายแล้วให้ปล่อยวางให้หมดไม่ให้เหลือ When we create this passion, then we should let go and relinquish all the attachment. เมื่อเข้าไปดับถึงจิตแล้วปัญญวัคคีย์ทั้งหมดเจริญทั้งหมดนั้นรู้ว่าราคะโทสะโมหะเป็นของร้อนดับตามไปดับไปเรื่อยไปเข้าถึงจิต So as the Buddha spoke all these words, the three previous fire worshipper follow his teaching and go on and extinguish and all create this passion one by one, following all the senses until they reach the mind sense door. เมื่อเห็นว่าทั้งหมดมีความดับสนิทแล้วก็ไม่มีแล้วพบพระนิพพานในที่นั้นนิแปลว่าดับพานแปลว่าเครื่องแต่งเครื่องทุกข์ไฟของสารอยู่ดับในที่นั้น When they were able to extinguish all the fire in all the six senses and more importantly in their mind, then they find
the freedom of liberation, and the liberation, which means the word is nibbana. Nib means extinguish, and bana is that which causing suffering. เมื่อข้าไปถึงหมดแล้วอุทานว่าข้าพเจ้าดับไฟหมดแล้วมอดไหม้หมดแล้วไฟสามกอง When they're able to extinguish all their kilesa, then they said the word to the Buddha that all my fires are gone. เมื่อดับหมดแล้วอุทานว่าข้าพเจ้าสว่างเสวยเพราะไฟทั้งสามกองไม่มีแล้วในจิตของข้าพเจ้า He said that my mind is so light and glorious because all the three fires are all extinguished. พระเจ้าบอกว่าเธอจบกสิณเป็นโลกุตระเหนือโลกหมดแล้วจบกสิณเหนือโลกหมดแล้ว So then the Buddha said that you had complete the training and now you are above the world, that you are in transcended the world in the area of above the world, supermundane. เมื่อไฟสามกองหมดไม่เหลือตรงว่าพรุ่งนี้พวกเราเตรียมพร้อมเดินไปกรุงราชคฤห์เรานัดกับเจ้าพิมพิสารว่าเมื่อบรรลุธรรมให้ไปโปรดท่านขอเราพระเจ้าจารย์ขอไปโปรดไปโปรดไปพักที่สวนตาลหนุ่มตรงนี้ไฟสามกองดับหมดแล้วได้กสิณพิเศษแล้วฌานที่ทำมาจะไม่เสื่อมทุกข้อเลยเมื่อโลกุตธรรมเกิดขึ้นในจิตไม่มีราคะโทสะโมหะไม่เหลือแล้วไฟสามกองดับหมดแล้วก็เกิดพลังอำนาจฌานทั้งหมดที่ทำมากสิณไม่เสื่อมแล้ว And he said that and from now on, from then on, the quality of the supernatural power of the kasina of this fire worshipper became a lokutra, or that which transcends the world. It now become very stable and would not deteriorate because they had extinguished the three fire, which is lobha, dosa, and moha in their heart, and now they in they are become an arya, so all their kasina and power become also lokutra, which is mean that which transcend the world, and the power would not deteriorate. So หลวงพ่อไปไหนต่อ นี่นะเมื่อยังกับเตรียมตัวข้ามหลวงเจ้าพิมพิสารไปสวนตาลหนุ่ม So then the Buddha set off to go in another place to the sea to teach King Bimbisara. ก็ให้ฟังว่าตาเห็นรูปเกิดราคะโทสะโมหะในรูปส่วนใหม่ส่วนใหม่ So he said he's going back and doing a summary for this teaching is when the eye seeing the object, then arising the raga, lust, dosa, anger, and moha delusion in that seeing. ในตาของพระดินทั้งหมดไม่มีไฟความร้อนเหลืออยู่แล้วในตาเห็นอะไรก็ตามไม่ร้อนอยู่แล้วในหูก็ไม่ร้อนในจมูกก็ไม่ร้อนในกายในการสัมผัสไม่ร้อนในใจก็ไม่ร้อนดับความร้อนในยตนะภายนอกภายในได้หมดแล้ว And so there's when all this previous fire worshipper can distinguish all the fire of raga, dosa, moha in all the six sense doors, no matter what they see, no matter what they hear, no matter what they smell, no matter what contact their body, there would be no more fire. ใครอยากได้การถึงไฟพิเศษที่ไม่เสื่อมให้ไฟธรรมะตายานไปเผาไฟราคะธรรมะเนี่ยดับมอดไหม้หมดเลยพวกเราจะไม่เสื่อมต่อไป So he said, any of you want to get this special kasina, fire kasina, you can use this fire of Dhamma to burn all the three fire, which is raga, dosa, and moha, so that when we extinguish all these three fire with the Dhamma, then all the power that we attain would never deteriorate. เมื่อได้แค่นั้นแล้วบางคนไฟเผาไม่หมดก็ยังเหลืออริยะอยู่4 จำพวก
โสดาสกิทาคาอนาคาโสดาสกิทาคาอนาคาอนันตมรรคที่ยังไม่หมดกิเลสสี่จำพวกนี้ยังเหลืออยู่ที่ดับไม่หมดแล้วไปดับกันต่อไปให้หมดไม่เหลือเลยจะเป็นทหารในชาดินถามพี่น้องไปตามพระเจ้าเป็นทหารกันหมดเลยที่ยังเหลือมีบางคนลูกบางคนยังเหลือนะคะไม่เหลือมันทีเดียวไม่หมดปล่อยกินไม่หมดso said that those of and some people who train in using the fire of Dhamma to distinguish all these three fire and maybe they extinct some of the fire but not completely, then they would be what is called Ariya, which is the four types of noble being, or which is what we call people who had fallen into the stream of Nirvana, Sotapanna, Sagitakami, Aritnakami, and Arahant. And said some of the maybe some of the fire worshippers entered the stream but not completely fully liberated, because there was 1,000 disciples of them. Some were able to understand and relinquish some of their kilesa, so then they move on and practicing and move on in the path to continue to keep relinquish the rest of the fire. แล้วอย่างการเรียนว่าให้ชาดินมีคนนับถือมากเป็นเรื่องพระเจ้าที่แล้วพระเจ้าสำเร็จจริงๆด้วยถ้าพระเจ้าไม่สำเร็จสามพี่น้องนี่จะไม่เป็นลูกศิษย์แล้วจะไม่เอาชาดาออกมาคือพวกกลางชาดาไปทำออกมาเป็นลูกศิษย์เจ้าเรียกภิกษุแล้วSo they went to see King Bimbisara, and King Bimbisara saw the Buddha came with the previous fire worshippers and all their disciples. So he was smart enough to figure out that the Buddha must be enlightened because otherwise he wouldn't have this fire worshipper as his followers. And the reason the Buddha come to the King Bimbisara, because before the Buddha become enlightened, he promised the king that he would come back and teach when he found the truth. พระองค์เทศเรื่องอนัตตลักษณสูตรเรื่องไม่มีตัวตนทุกสิ่งควรปล่อยวางทั้งไฟทั้งแรงฟ้องในวันทั้งนั้นพระเจ้ามีสารพาคนมาฟังจำนวนมากด้วยศรัทธาปีติเกิดขึ้นเด่นได้เป็นโสดาปฏิผลเวลาฟังธรรมพระเจ้าแสดงเรื่องที่จะเวียสูตรอนัตตลักษณสูตรว่ารู้ไม่มีตัวตนโดยทั้งมีตนสัญญาสังขารที่ยังไม่มีตัวทั้งหมดก็รวมกันแล้วดวงตาเห็นธรรมได้พระโสดาเกตาคณาคาเพราะเมื่อเห็นแจ้งในพระเจ้าแสดงธรรมทั้งอาทิตย์ทั้งอนัตตลักษณสูตรนะที่เป็นนัตตาจิตเข้าถึงหมดแล้วแต่มันดับกิเลสเป็นชั้นกันเลยพระเจ้าวิสารเป็นพระโสดาปฏิผลยังมีกิเลสยังเหลืออยู่ที่เป็นทหารก็เป็นเงินที่ก่อนเป็นทหารก็มีที่อ่อนโยนมีแก่กล้าเป็นทหารไปเลยเป็นทหารไปเลย So then the Buddha gave a famous teaching of not self, which is Pali called Anantarakhana Sutra, and which is saying that all the body, the Vedana, basically all the five aggregates are not self. And the King Bimbisara and all the people that he recruited to come and listen to the Dhamma, there were a large number of them were able to see the truth and relinquish their kilesa to the degree that they were capable of. So a lot of people had fallen into the stream and become Sotapanna or Sagitakami, Nakami, and some become Arahant. ที่ได้ถามต่อก่อนให้สังเกตนะพออาจารย์พูดจะถึงมโนธรรมนะคนจะง่วงกันมากมายเลยตอนนี้วันมันไม่ยอมให้ไปนิพพานนิวรณ์ห้าการเด็ดขาดเลยกามฉันท์พยาบาทศีลธรรมทุกท่านทุกใจวิจิตรข้อนี้ยังไม่อธิบายอะไรทีหลังมันจะบอกอย่าเพิ่งฟังทำให้สำเร็จให้รับไปก่อนนั่นแต่ยังไม่ออกเป็นหัวข้อที่ So he said that next it would be I would be open for questions, but he also pointed out that notice when I teach and by the time I come to the citta, the fire in the citta, the mind and the mind object and the mind consciousness, a lot by that time most people would be visited by their five hindrances or one of their five hindrances, because the kilesa wouldn't want us to want the listener to let go and become and then they'll be in trouble, so they will come and visit and make sure that we don't get time to listen to Dhamma.
Maybe there's some sloth and popper come in and so on. พระพุทธเจ้าพาเจดินสามพี่น้องไปเข้ากรุงพระเจ้าพิมพิสาร พวกเราแยกกันสองทาง ทางหนึ่งออกไปเดินดับไฟข้างนอกตามกองเห็นได้ที่เหลือเป็นอริยะก็เป็นดวงตาเห็นธรรมหรือเป็นโสดาบันบุคคลหรือเป็นอริยะก็แล้วแต่หากันแล้วแต่ดับไฟกองไหนกันดับได้มากส่วนข้างนี้ไปดับกันข้างหลังเอาพาไปดับข้างแล้วไปดับผ้าทิ้งกันในห้องน้ำนู่นเอาไป So he said as the Buddha brought all the previous his disciples who were previous fire worshippers to see King Bimbisara, he split the group into two. One went out for walking meditation and relinquished their own kilesa, become an Arya, and the other went to the back of this hall and adding some more elements or letting go of some elements. เมื่อดับกันเสร็จแล้วให้พาเศษที่เท่าประดับท่ามันตายหมดแล้วไฟมันดับหมดแล้วเอาที่เท่าที่ไฟกินหมดแล้วพาไปทิ้งที่หลังโน้นห้องน้ำโน้นของพระไปทิ้งโน้นของโยไปทิ้งมันไปกันเองก็แล้วกัน He said when we if we are able to extinguish our fire, then bring the remaining whatever that is ash, bring the ashes of our kilesa and throw it away respectively in the toilet or whatever. So basically, he said that I would not supervise this process. I can go and do what you wish to visit respective restroom and toilet. ถามตอบ10 นาทีถามตอบ10 นาทีใครถามสงสัยข้อที่อธิบายมากเรื่องดับไฟราคะโทสะโมหะเลยเกิดเป็นกสิณใหม่กสิณใหม่เป็นไฟนี้ไม่เผาไหม้ใครเด็ดขาดไม่ให้ใครร้อนได้เลยไม่เผาให้ใครร้อนเลย Does any one of you have any question relating to the topic that he just taught about extinguish our fire of raga and dosa and moha, the lust, anger and delusion? When we be able to extinguish our fire, then our fire will not burn ourselves or anyone anymore. จะไม่เผาไฟแล้วไม่เผาใครแล้วไม่เผาเราไม่เผาคนอื่น Then our fire would be tame and it would not burn or cause harm to anyone, ourselves or others. เอารวมยอดเราไม่ได้ทำรวมว่าพวกอภิญญา5เอาไว้แสดงฤทธิ์เวลาจำเป็นแต่ไม่ใช่มรรคผลนิพพาน So the five, he said in summary, the five abhinya, the five magic powers are to be used in when it's needed, but it's not for liberation. It could be useful in certain situations, but it by themselves is not the path toward liberation. หลวงพ่อจำเนียนไปรับความฤทธิ์300,000 คนใช้อภิญญาเหมือนกันแต่ไม่วางอภิญญาไหนบอกไม่ได้เอาตัวรอดมาได้เหมือนกันไม่ตายเลย And he said, Luang Por Jamnian, in the past, I fought with 300,000 communist rebels in southern part of Thailand. I used some of the five magic powers, but I won't tell you which one. เป็นเครื่องมือภายนอกนะไม่ใช่เรื่องมรรคผลนิพพานแต่ทั้งหมดที่ไปใช้พระเจ้าใช้ชดินนะใช้อภิญญากสิณแต่กสิณนี้เป็นโลกุตระกสิณของชดินเสื่อมพระพุทธเจ้าไม่เสื่อม So he said the magic powers can be used as a tool. Sometimes it could be useful to have them, but they are not requirement or the direct path toward liberation. And the Buddha was able to use his supernatural power to bring down the pride in the fire worshipper so that he can teach them. And the Buddha's supernatural power was the Lokuttara, that which transcends the world, and it would not deteriorate. But those who have the mundane superpower, they could deteriorate. ที่เสื่อมมันราคะโทสะโมหะนี่ถ้าวิญญาณลงมาตรงไหนแล้วเสื่อมตรงนั้นเลยหมดแรงเลย And he said the supernatural power could deteriorate because of the raga, moha, and dosa. Also, wherever this
going into it would cause the loss of the power. ตอนหลวงพ่อทำสมถะอภิญญาทำสมถะอยู่22 ปีนั้นตอกไป4 ครั้งเลยลงในไฟ4 ครั้งเลย So ลงในไฟ 20 years, over the 20 years that I was practicing the concentration or samatha practice, I fell into the fire for 4 times. อันนี้22 ปีนะ Meaning that the power that he generated was it basically broke and he fall into trouble for 4 times. หลังมาแล้ว40 ปีแล้วนะหลังจากมา40 ปีมากไปไม่ตอกไปสักครั้งหนึ่งในกองไฟ So in สติมหาสติไม่ลงมาราคะโทสะโมหะสักครั้งหนึ่งเลย So in the past 40 years, since I started practicing Vipassana, never once I fell into the fire of Loba or Dosa or Moha. แต่ที่หลวงพ่อนับถือเป็นอาจารย์ที่ว่าละ5 องค์มันตอกกองไฟไปหมดเลยไฟโลกีมันเผาไปหมดเลย But all the 5 teachers that I once revered, that they were my meditation teachers, all of them, because of their power was still in the worldly realm, they fell into the 3 fire and they were burned. เดี๋ยวเราจำเรียนเอาโลกุตระมาใช้ตั้งโลกุตระมาใช้นี่ไว้อยู่ห่างมากในถ้ำนี่มีคนอยู่ห่างมาก When you use this วันนี้ก็ได้ in the in the transcendent way, then you won't get burned and you will be away from the fire. นี่แม่กับลูกเป็นพระโสดาไว้อยู่ห่างมาก So this is ไอ้ที่แดงๆไฟเปลือยไฟทำไมพ่อแม่ลูก this is the family who are Sotapanna, and you see that the fire of Loba, Dosa, and Mohas are away from them. ไว้อยู่นอก The fire is outside and it not close to them. ไว้นี่ไม่สามารถจะเผาพวกอภัสโสดาให้เกิน7 ชาติได้เผาได้ไม่เกิน7 ชาติเลย And the fire that of Loba and Dosa and Moha are sometime away, and they would not be able to burn any Sotapanna for no longer than 7 more lifetimes. เพราะสกิทาคาไม่เกิน2 ชาติ They would not be able to burn or cause suffering to any of the one's returner for longer than 2 lifetimes. ขอพระนาคามีไม่เกิน1 ชาติขอพระนาคามีไม่เกิน1 ชาติ And these fires and would not be able to suffer or burn the non-returner for longer than 1 lifetime. พ่อแม่ลูกให้มองในความว่างนี่กำลังมองในความว่างนะลูกไม่มีไฟนะความว่างไม่มีไฟ So he said all these 3 in the picture, father, mother, and the child were looking into the emptiness, and the emptiness there's no fire. จะทิ้งความว่างในราคะและเผาทันที If one let go of the emptiness and go into the raga, the lust, then one would immediately be burned. จะทิ้งความว่างอยู่ในโทสะและเผาทันที If one let go of the emptiness and come in, or mindfulness, and come into the dosa, the anger, then one would suffer the burning for sure. จะทิ้งความว่างไปว่างมาอยู่ในความว่างและเผาทันทีเลย And if one anytime one let go of the emptiness, going into the moha delusion, one would surely be burned right away. เผาธรรมชาติเผาธาตุในโลกไฟธรรมชาติเผาธาตุในโลกไฟธรรมชาติ All the fire and the actual fire in the world burns all the objects that made all the elements, นิวเคลียร์ปรมาณูเผาในโลกแล้วทิ้งออกไปใหม่เผา including the nuclear bomb. Wherever it's dropped, it's burned, all the elements. ไฟราคะโทสะโมหะตามไปเผาถึง31 ภูมิ But he said that the fire of Loba, Dosa, and Moha can continue to burn one throughout all the various planes of existence. There's 31 planes of existence, including human world,
underworld and the heavenly realm. มนุษย์หนึ่งเผาทั้งโลกเลยโลกมนุษย์เผาไป3 กองเลยเผาทั้งโลกเลย ไม่เลือกว่าใหญ่แค่ไหน This 3 fire can burn the whole human realm in the whole world, no matter how big, how powerful one is or what it is. เขาตั้งแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดจนถึงสุดท้ายของคนตาบอดพิการไม่เหลือ It burned from the most powerful being, the most powerful leaders in the world, one who has tremendous power, down to the poorest, the disabled, even people who cannot see. สวรรค์6 ชั้นไปเสวยความเป็นทิพย์มันพอใกล้จะตายไฟ3 กองเผาร้อนกันทั้งหมดแล้วก็ตกลงมาไม่ว่าเป็นมนุษย์เป็นนรกไปไหนต่อแล้วแต่ So there's those heavenly being in the 3 realm of heavenly, 6th realm of heavens, 6 heavens level of heavens. When they're there at the end of their life, they would be also burned by this 3 fire before they basically had to relinquish their heavenly form and be reborn in other realms. เป็นพรหมไปเสวยฌานพอหมดอำนาจฌานไฟ3 กองนี้เผาตกลงมาอีก And even those Brahma who was in the those 20 level of realms of Brahma, and which was very high refined, and even though they will be able to experience very refined senses, but at the end of their life they would be burned by their by this 3 fire and suffer, having to take rebirth in a lower existence. อวัยภูมิ4ไฟเผาทั้งกายทั้งใจนรกเปรตหรือกายสัตว์เดรัจฉาน4อบายภูมิเนี่ยเผาทั้งกายทั้งใจด้วย And in the 4 level of existence in the lower part, the hell, in hungry ghost realms, in demon realms, and in animal realms, all of these 3 fire would burn beings in that realms, both physically and mentally. พระโสดาไฟ16 กองเผาอยู่ซึ่งเป็นนุสัยและสังโยชน์แยกไฟออกข้างได้ร้อนไม่มากสามารถไปอยู่สายกลางให้เย็นได้ด้วยอยู่กระแสไม่ได้ผ่าน For those beings who enter the stream or fall into the stream, they would have less amount of fire, or the major their fire would be less so in terms of the power, and they are skillful enough to be able to be with the fire from the distance, so that they would not get burned, and sometimes they would be they be able to be free from the fire periodically. จะกินตาหากไฟน้อยลงหากไฟอีกห่างออกไปอีกสามารถหลบหลีกได้สบายไม่ได้โดนไฟ At the Sotapanna level, the fire would be small and away, and when once reach the once returner or Sakitapani level, they would have even smaller fire, and the fire will also be further away from them. They experience more peace. แล้วนาคามีพออยู่ห่างมากถ้าไม่เดินไปชนแล้วไม่เจอไฟเลยมันกว้างไม่ชนแล้วไม่เจอไฟเลยกว้าง And for the Anagamika or the non-returner, the fire would be so far away from them that if they don't go out of their way to try to find the fire, then they had lots of room. They would never have to deal with their fire. ทหารไฟดับหมดทุกกองไปฉันข้าวดีกว่า And for the Arahant, there's no more fire. All the fire will be extinguished, and now it's time for me to go eat. ก็ให้สามแม่ลูกมองไปในความว่างไปเถิดน้องลูกเราออกจากกองไฟเนี่ยได้นะลูกมันร้อน So I'll let these 3 people working with their fire and working with their emptiness to try to be free. ถ้าชอบใจเป็นภาวะตัณหาทันทีถ้าชอบใจในวัตถุกรรมกิเลสกรรมวัตถุกรรมภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสในอารมณ์เป็นวัตถุกรรมทันทีถ้าพอใจว่าเราชอบมาจากภายนอกเป็นกิเลสกรรมทันทีเป็นภาวะตัณหาพอใจในภาวะตัณหา คือถ้าเกิดว่าเราอะไรเข้ามาเกิดการตัณหาก่อน ตัณหาถ้ามาแล้วไม่ชอบก็แล้วไปถ้าชอบเป็นภาวะตัณหา ถ้าชอบเป็นภาวะตัณหา
เป็นตัวอ่อนตัณหาพอใจในกิเลสกามวัตถุกรรมนี่เป็นภาวะตัณหาถ้าเราเฉยๆเนี่ยมันไม่เป็นภาวะตัณหามันเป็นเพียงวัตถุกรรมกิเลสกรรมใช่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาคือชอบคือวัตถุกรรมกิเลสกรรมก็คือรู้สึกแล้วก็ชอบรู้สึกแล้วชอบแต่ถ้าชอบอยากได้อีกก็เกิดเป็นภาวะตัณหา So whenever any of the senses, we experience any of the six senses, and we naturally either feel pleased by it or not feel pleased by it, and that is the kama tanha, the craving of the senses pleasing. And if when we feel this senses is pleasing us, and if we want more of that, that is the bhava tanha, the liking. เพราะว่าตัณหาถ้าไม่ดับมันเป็นโลภะความโลภอยากได้ในสิ่งที่พอใจเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเพิ่มขึ้นนับพบนับชาติในส่วนว่ามีเท่าไหร่ And the bhava tanha or the craving of liking, when it's not extinguished, then it can proliferate into lobha, greed, which is what I want more, and the mind wants this that the object that is like or the sense that is like more and more, and there's no end to it. เพราะว่าตัณหาเป็นโลภะแล้วเมื่อสูงสุดแล้วเป็นโมหะความหลงสมบูรณ์หลงในกามตัณหาวัตถุกรรมกิเลสกรรมหลงในภาวะตัณหาหลงในความพอใจนั้นหลงในความโลภอยากได้มากไม่สิ้นสุด So and when lobha, the greed arrives and it proliferates, then the other tendency come in is the delusion come in, the moha come in and just keep us spin in that loop non-stop. We liking in we attach to the kama tanha, the sense pleasure, and whether it's like the external and internal sense pleasure, and then we get caught in liking it and wanting it more, and then just keep spinning like that. ถ้าระดับความโลภอันยิ่งใหญ่นั้นได้มันลดไปเรื่อยถ้าต่อสู้ลดไปลดเหลือแต่เพราะว่าความพอใจอยู่ที่นั้น If we able to be mindful of that and let it go, then we can let go of it, from the moha, the delusion, and let go of the greed, the wanting, the liking, and then what remain of it is the bhava tanha, which is the pleasing, the feeling of pleasing in the senses object. เหลือวัตถุกรรมกิเลสกรรมที่นิ่งอยู่ภายในนิ่งอยู่ภายใน And we can what remain is the external, all the six objects of senses, the feeling of pleasing in this external objects, the senses, and all the our six senses that is remain with us. เมื่อดับความโลภอันยิ่งใหญ่ได้เหลือภาวะตัณหาแล้วหรือวัตถุกรรมกิเลสกรรมถ้าดับได้อีกก็หมดว่างมันว่างหมดที So and at this point, if we can also be aware of them and let them go, then what remains is just emptiness and peace. ต่อไปเดินสายกลางเมื่อเดินสายกลางข้างขวานี่ดีข้างซ้ายชั่วโน้ตพูดดีพูดดีกับชั่วสองอย่างกุศลอกุศลแยกเป็นกุศลอกุศลสองสาย So now he's gonna explain a dhamma again in a different way to help you distinguish between the dhamma that is kusala, skillful, and the kusala unskillful, and to teach us how to be in the middle or to follow the middle path. ส่วนข้างซ้ายไม่ดีนั้นตั้งแต่ตัวท่าความโกรธตัวท่าทุกข์ร้ายตั้งบนลงต่ำสูงลงต่ำตั้งใหญ่มาเลยทีนี้ข้างฝ่ายนี้โลภะอันยิ่งใหญ่ที่เหลือบุรุษโลภะยิ่งใหญ่ถ้าผ่านโลภะยิ่งใหญ่ทางนี้บนนี้ได้
เหลือภาวะตัณหาอยู่ในความพอในวัฏฏะกิเลสกรรมมันเป็นเกตอริยะพอใจในสิ่งที่มีอยู่ของตัวที่อยู่เนี่ยเป็นสันโดษพอใจในสิ่งที่มีอยู่แต่ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นขอเกลือไม่เอานี่เกตอริยะตั้งแต่ความภาวะตัณหาลงไปภาวะตัณหาโลภะนั่นเกตโลภะอย่างยิ่งใหญ่นี่อยากได้ของเพลินของใส่ทั้งหมดนี่มันเป็นของกิเลสปุถุชนฝ่ายนี้โลภะอันยิ่งใหญ่ฝ่ายนี้โกฏะโทสะเกตปุถุชนที่แบ่งเกตจนตั้งแต่ภาวะตัณหาลงไปข้างล่างโน้นบังคับได้เป็นเกตอริยะเกตอริยะมีสองฝ่ายมีสองฝ่ายเดี๋ยวก็เขียนให้ดูกันก็ดูกันนะแล้วก็การทำให้เขาไม่ดูข้างที่ด้วยนั้นโดยจะทำยากต้องเรื่องของปัญญามีปัญหาเรื่องของปัญญาทีนี้ทำจิตข้าวกลางเดี๋ยวหลวงพ่อขอแปลSo the other side, he said that in this side of the funnel, when if we can expand it from the biggest to the smallest, it starts from the grossest kind of mental state is greed, wanting more and willing to do whatever it takes to go and find more of what we want. And this is the kilesa of ordinary people. And then when the more refined level of that, so one step before that we have bhavatanha, or the feeling of liking, and then below bhavatanha there's dhammatanha, or the sense of pleasing. So these two are in the area of Ariya. So the Sotapanna still can capable of have bhavatanha and kamatanha. So they can feel liking in what they have and what they can earn, and feeling pleasing in what they experience, but they're not going to go about and do having greed and trying to find more and get more and maybe doing some unskillful way to find more to satisfy their pleasing or liking. จึงต่อไปแบ่งสังขารที่มาแต่เดิมเป็นให้เกิดวิญญาณเป็นพ่อของวิญญาณอวิชชาสังขารวิญญาณมีสังขารถูกแบ่งเรามาแบ่งปฏิบัติกามตัณหาใหญ่ขึ้นมาเลยบุญญาพิสังขารคือบุญพาไปสู่สวรรค์อันนี้กามตัณหาก่อนกามตัณหาปุถุละปุถุละกามตัณหาเนี่ยพาไปสู่สวรรค์สายนี้สายพาสู่สวรรค์สายกุศลจิตพาไปสู่สวรรค์ So he said that the kama tanha, the sense of pleasing and that is in the category of kusala, the skillful way, because it proliferate and help people to want to do more, wanting to do more, and they can do good thing and help them having they could possibly have rebirth in heavenly realms. So it's in the kusala, but it still keep people in the cycle of birth and death. And he started to go more of that this, and in term mapping this teaching with the three types of sankhara, which is the mental formation or mental proliferation. There's three types of sankhara that has been taught, and I'm not sure if you're familiar with this. One of which is abhisankhara, ปุญญาและขันธ์ฝ่ายขวา ปุญญาสังขาร อวิญญาสังขารฝ่ายซ้ายตั้งแต่วิภวตัณหาอนิจจารมณ์ปริฆะความคุณโสตความโกรธแล้วนี่เป็นปุญญาพิสังขารแบ่งสังขารออก So the three types of sankhara traditionally three categories can be mapped to this teaching, because the punya sankhara, the sankhara mental proliferation that take people into the wholesome way, wanting to do good things to the world, and wanting to be kind, be generous. This is some of the punya sankhara, and it is in the same category of that which support the arising of dhammatanha and bhavatanha, the pleasing and the liking. เรื่องแบ่งเป็นว่าเพราะว่าตัณหากาตั้งแต่ฝ่ายอกุศลหรือว่าตัณหามาเป็นสายไปอบายภูมิวางกรรมตัณหาเป็นสายไปสวรรค์เอาเป็นสองสายเลยนะ
อันนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเป็นคำถามก่อน So the teaching that he's been start giving us this afternoon, he said at the beginning that there's just like two streams of two different paths, and he said the Bhava Tanha, Kama Tanha, this is the path that leads people to heaven, and because this kusala is to involve into skillful way or wholesome way, and that which supported is the wholesome sankhara, and then the vibhava tanha, and this is the path that lead into basically rebirth in the lower realm, and that which the sankhara that supported is punya sankhara, which is the unwholesome proliferation. มีตัวเข้าใจยากอธิบายแล้วยังต้องเข้าใจกันหลายอย่างก็คืออาปุญญาพิอเนชาพิสังขารนี้เข้าใจยากแต่คำพูดให้เข้าใจอเนชาพิสังขารที่เป็นอภิญญาสายที่ไปตรงคือรูปฌานรูปฌานที่รูปฌานสี่สายที่ไปตรงถูกแยกเป็นสองเพื่อไปข้ามละเท่ากันนี่ปัญญาสังขารไปสวรรค์นี่ปัญญาสังขารไปอบายภูมิอันนี้ชาวสังขารถูกแยกก่อนแต่ทางเขามันเมื่อเข้าฌานได้ที่สุดมันไปตรงแต่ถูกแยกเป็นสองอีกเพื่อเท่ากันสองข้างมันสามปัญญาแล้วต้องให้เท่ากันอันนี้ชาเป็นฝ่ายผู้แยกให้เท่ากันสองข้างเราฟังตรงนี้ก่อนอธิบายตรงนี้ก่อนมันถึงที่ยากมันชั่วเราดูง่ายดีก็ดูง่ายAnd I don't know how many of you are kind of confused right now, but he said that the next part is what he's going to teach next is what is really confused people. and then what has been presented to us is very simple. Anyway, the next one is the third type of sankhara. It's anenta sankhara, the mental proliferation that leads people to liking in the stillness, such as the stillness of concentration practice or the jhana practice. And he said this is the third one, but it's also divided into two to balance with each other. ตอนนี้เปรียบมันพ่อหนึ่งแม่หนึ่งเป็นสองและลูกสองเมื่อหย่ากันต้องแบ่งลูกไปเลี้ยงคนละคน He said the anicca sankhara cannot just be in the middle because on two sides you have kusala, which is that which wholesome and lead people to the heaven, and on the kilesa that support people to go wanting to do good thing and go to heaven, and you have this side of kusala, the unwholesome, unskillful, and all the kilesa that lead people to the lower rebirth and lower state of mind. And he said this anicca sankhara, it cannot be in the middle because it's like a child in the divorce relationship that the child cannot be in the middle and have to be split to go stay with the parent one side at a time. สังขารเมื่อแบ่งเป็นสองคุณอเนจสังขารฝ่ายญาณเป็นสัมมาทิฏฐิฝ่ายฌานสมาธิที่ไปทางถูกทางชอบทางตรงทางที่ดีแบ่งครึ่งหนึ่งไปอยู่กับปัญญาเป็นสังขารไปอยู่สายกามตัณหาวาสนาความโลภไปอยู่สายอันนี้ชาถูกแยกมันมีสองถูกแยกออกไปแต่ทั้งรูปฌานและรูปฌานเหมือนกันแยกเป็นฝ่ายดี So in anicca sankhara, in there was the lower part of that is there's the four stage of jhana that it has form, and there's four stages of jhana without form. But both of this has the quality that can go either way. If the jhana is coming from the intention that is kusala, it's a skillful intention of kama tanha or bhava tanha, then it's the one that help people into the wholesome way. อันนี้เรียกฝ่ายขาว So you can call that is the white jhana. อันนี้ชา like Jedi ที่สังขารฝ่ายดำ before turning into อันนี้ชาวสังขารฝ่ายดำถูกแยกไปอยู่กับ
เอากับอกุศลอยู่อกุศลอปุญญาสังขารแบ่งภาพอาทิตย์ที่ภาพอันนี้หนึ่งนี่หนึ่งแต่ว่าอเนนชามันเป็นสามนี้แบ่งฝ่ายดีไปอยู่กับปุญญาสังขารได้สองแบ่งฝ่ายชั่วกับอปุญญาสังขารฝ่ายอกุศลได้สองเหมือนกันเท่าทีนี้มันกลายเป็นสี่เท่ากันเลยถ้าเคยทำฌานแก่กล้าได้ทำลายผู้อื่นด้วยฌานเบียดเบียนพระเจ้าเบียดเบียนพระอรหันต์เบียดเบียนผู้บริสุทธิ์อเมริกาสังขารอยู่ฝ่ายนั้น So and so the other half of the Anenchati Sankhara are such people who learn skill in the practice of jhana but use the power of jhana in a bad way, causing harm to innocent people who are well practiced or arahant or the Buddha or causing suffering to innocent people, then they would go into the akusala type, and this is like I think that the last movie of the Star Wars coming out. เมื่อสามนั้นแบ่งกันไม่ได้มันลงเป็นสี่มีคนละสองแต่ว่าแบ่งอเนนชานี่พลังหน้าฤทธิ์เดชพลังทั้งหมดเนี่ยไปอยู่กันละครึ่งแต่มัน2 ต่อ 2เท่ากัน So it said when there was when there's 3 in number, it cannot be divided evenly. So the third one has to be divided into 2. So the Anecha Sankhara can either be a kusala, that which can be used in a wholesome. And some people I've overheard the practice of jhana is the state of absorption practice that can cause supernatural power, such as that what we heard this morning about the fire worshipper. So this is the power that can be used in a good way to support people, or in the good in a bad way to take advantage of other people. And then the person who are not using it in the skillful way, then that power would be going into the akusala and stay with the that leads to a really bad mental mind state and rebirth. ถ้าเทียบคนตั้งแต่เกิดจนนิพพานฝ่ายดำเป็นพระเทวทัตมีอเนนชาเหมือนกันฝ่ายดำอกุศลฝ่ายดำพระเจ้านี่ตั้งแต่เกิดมาเป็นฝ่ายปัญญาสังขารเป็นอเนนชาฝ่ายขาวฤทธิ์เดชเหมือนกันพระเทวทัตขอได้เหมือนกันข้าวฌานได้เหมือนกันระลึกชาติได้เหมือนกันทุกอย่างทำได้เหมือนกันหมดพระเจ้าก็ทำได้เหมือนกันหมดแต่ฝ่ายขวานี่เบามากเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมของบุคคลทั่วไปทั้งโลกแต่ฝ่ายซ้ายนี่เป็นที่เกลียดชังของคนทั้งโลกมันมีอยู่ในคนทุกคนในโลกนี้เหมือนกันหมดถ้าฝ่ายดำมาคนเกลียดโกรธกันทะเลาะกันไม่หยุดพี่น้องก็แตกกันพ่อผัวเมียก็แตกกันพ่อลูกก็แตกกันเพื่อนก็แตกกันถ้าฝ่ายขาวนี่สามัคคีกันพออิจฉาเป็นเปรตไปไม่อิจฉาก็ไปกันต่ออิจฉาคนนี้ด้วยกันก็เป็นเปรตเหมือนกันอันนี้อิจฉาก็เป็นเปรตเหมือนกันมันลงไปภูมิกันต้องเหมือนกันแต่ว่าฝ่ายดีนี้เป็นที่น่าชื่นชมมากกว่าก็เบาอันนั้นหนักอันนี้เบาอันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่โหดร้ายทารุณ So it says that the two sides, when it manifests in people, we have a true figure that we can compare with, which is the figure, the kusala is the figure, the best figure to explain this is the Buddha. Ever since he was born, he was always abide in the wholesome way, wholesome mind, wholesome intention, proliferation, and until he became enlightened. But if he was able to practice the deep state of absorption and able to attain high state of jhana and has also the magic power, but he always used it in the good way to help people. And on the other side, the black side, or the kusala, the unwholesome, so to say, the best figure that we can use to represent that is Devadatta, or he is the cousin of the Buddha. And if you have never heard of his name before, he is sort of has been always putting himself as the rival of the Buddha, always very jealous of the Buddha, and sometimes would try to cause harm to the Buddha and to the Sangha. So he
he's also very skilled in the practice of jhana and has all kinds of magic power. He can fly in the air and he can go into deep state of absorption and so on, but he doesn't use it in the skillful way. So as a result, one person like the Buddha would feel really light and very peaceful inside, but the person like Devadatta can never feel peace inside. Inside is just like a fire burning all the time. He couldn't find peace or day or night. And Ajahn Jamnian said further, this is the simplification of the two sides, but in fact, we all of us has both sides inside of us. And whenever we let ourselves to be governed by the white, the kusala, then our action will be kind and we will be loving to other, and we would be loved by our friends and our family, and we'll be able to live with others with peace. And whenever we let ourselves being pulled in the unwholesome direction, then our action would cause harm to other people and ourselves. Our intention would be coming from unwholesome space and aversion, and then there will be jealousy in relationship. There would be no trusting in relationship, and that cause suffering to ourselves, and we would not be able to sustain a good long-term relationship with people easily. ส่วนอเนจจาเป็นสังขารฝ่ายดำก่อนสามารถได้รูปฌานเป็นรูปฌานเป็นพรหมได้เหมือนกันฝ่ายดำนี่เป็นพรหมได้เหมือนกันได้เหมือนกันเดี๋ยวเราแยกให้เอาปฏิบัติเป็นพรหมได้เหมือนกัน So and he now coming back and talking about the third sankhara, the anejjati sankhara, that in people who are skilled in this anejjati sankhara, even when in the unwholesome way, in the unskillful way, one can also still attain the four stages of absorption with form, and the other four stages of absorption without form, and one can also have rebirth in Brahmaram. ส่วนอเนจจสังขารฝ่ายดีที่มาอยู่ฝ่ายปุญญาสังขารนี่ตั้งแต่มนุษย์ไปถึงพรหมเหมือนกันไม่เท่ากัน อันนี้อเนจจสังขาร สังขารฝ่ายดีมีถึงพาไปถึงพรหมเหมือนกันมนุษย์ถึงพรหมเหมือนกันเท่ากันมนุษย์พรหม So the other anejjati sankhara that is applied in the wholesome way, it's also still have equal in the quality in terms of the deep state of absorption, form and formless, and also can cause rebirth in from human being to Brahmaram. อย่างนี้แยกว่ามนุษย์มีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งดำทั้งขาวเทวดามีทั้งดำทั้งขาวพรหมมีทั้งดำทั้งขาวเหมือนกัน And then he said, out of our expectation, or at least my expectation, he said that in human realm, in our world, as human, we have people who are really, really good, and we have people who are really, really bad. We have like the white side and then the dark side. And similarly, in heaven, in celestial realm, or in Brahma realm, there are devas who are and on the dark side, there are the devas who are good devas. And for Brahma, there was also good Brahma, and there's also Brahma who was on the dark side. ขอทรงนิพพานจึงบัญชรทรงมาบอกว่าข้าพเจ้ารู้เห็นทั้งสองฝ่ายขอพระองค์จงแสดงธรรมสักอย่างหนึ่งสาวกของพระองค์ในอนาคตข้างหน้าจะเดือดร้อนด้วยมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะเดือดร้อนมากขอทรงแสดงธรรมข้อหนึ่งข้อใดไว้เถิดช่วยเหลือสาวกพระองค์ในอนาคตข้างหน้าต่อไปที่ศาสนายังไม่หมดเอาพูดแค่นี้ก่อน Before the Buddha passed away, he got a request from the Brahma coming from the higher Brahma realm. His name is Chinna Vanchon, and he asked the Buddha to give a teaching so that his disciple can practice, because he said he saw that the religion and the people would in the future be suffer
from the unwholesome thought and misunderstanding. So can you please give us some teaching so that in the future when you're not around, we can have something to reflect on. เทวดาพวกหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ชอบศาสนาทำลายศาสนาเป็นเทวดามารสองพวกเป็นเทวดามารพวกหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ชอบศาสนาไปข้าวทางฝ่ายอกุญญาสังขารและฝ่ายอกุศลทำลายพุทธศาสนาฝ่ายหนึ่งช่วยเหลือพุทธศาสนาไปอยู่ข้างอเนชาเป็นสังขารฝ่ายกุศลฝ่ายดีช่วยเหลือศาสนาแต่ฝ่ายทำลายศาสนารุนแรงกว่าให้พระองค์ทรงพิจารณาให้ดีมันรุนแรงมากเป็นเทวดามารฝ่ายชั่วที่มาทำให้นักปฏิบัติวุ่นวายไปหมดนะครับให้พระองค์พิจารณาให้ดีก่อนพระองค์นิพพานเพราะที่มันตอนพระองค์จะรู้หมดทุกอย่าง So the Brahma, the Chinabanchara Brahma, he has the sight, he has a capacity to see into the future. So he said to the Buddha that among the devas, there are devas who are pros for the religion and that who are wholesome and kind and like to help people. But there are some devas who act kind of like Mara. They did not like religion. They want to stop the propagation of the religion, and so they would act in a way that cause harm or distract people who trying to practice to liberation and or causing obstacle for them to not be able to practice. And the Brahma said that the problem is the dark side of the deva are very, very aggressive. They're more aggressive than the other side. And so he told the Buddha, can you please consider this and really think it carefully to see if you have anything, any teaching for us before you leave us. ฝ่ายปัญญาสังขารอเนจาสังขารฝ่ายดีถ้าเสริสติไม่มั่นคงฝ่ายอาธรรมเทวดามารฝ่ายชั่วกับอเนจาสังขารฝ่ายชั่วฝ่ายกุศลเนี่ยมาชักนำไปทำกรรมทุกเดียวไปตกนรกได้เหมือนกันเท่าเป็นนรกเหมือนกันเหมือนว่าลูกคนนี้เลยเพื่อมาแย่งพาตัวไปทำความชั่วตกนรกติดคุกเหมือนกัน And for the devas who are in the good side, who are abiding in wholesome action and intention, he said when this deva sometimes when they're not mindful, sometimes they can be seduced by either their own kilesa or the deva from the dark side coming to seduce them to go and cause harm to other beings, and that can cause their rebirth in the hell realm.